Hello guys. Betemu baru kita dalam cerita lucu aku ke sekali tu. Sebedau aku becerita, aku dulu minta sukung kita subscribe ba channel aku, Kambun Bandang Channel. Nama orang dalam cerita tu enggau dini endur cerita tu nyadi semina digaga aja. Iya nadai besangkut paut enggau orang ke agi idup tauka enggau orang ke udah mati. Lalu nadai mega besangkut paut enggau dini-dini endur. tauka tempat, menua, tauka nengeri. Lalu aku ukai deka ngemeli tauka ngemaruhka siti-siti bansa tauka agama, tang cherita tu semina ngambika kitai ketawa aja. Nadai lebih ari nya. Anang ngambi ati au. Ba rumah panjai orang tu, sekeda ari sida serumah tu tak selalu amai barbeque. Tak nyau ka beturut lemai pulai ke gawa ba tanah. Sida iya lalu sat bebarbeque enggau pangan diri. Kadang-kadang enti hari ujan enda ulih nangkal getah tak lalu begumpul meh sida tu betugung ba ruai lalu mayuh meh runding sida iya lagi. Bubul duit kena meli arak langkau sida aya migam ke endur alai sida selalu begulu. Aya migam ni enda ka laban ke lalu ngelaku ke arak langkau iya. Jampat agi laku, jampat agi ga iya meli baru ke pasar. Nyau bekibut-kibut arak langkau dibeli iya. Udah nya lalu dilaku ke iya ke ba sida serumah enggau mayuh macham chara iya ngelaku ke arak iya. Mula-mula asuh ensepi meh. Ni asai arak ke baru dibeli iya. Enti nyamai orang lalu meli semeli, siku meli sebutul, siku meli, siku meli ga laban ke lalu bedau puas. Kadang-kadang betabas ga ke manuk panggang. Meli ari sida serumah nya meh. Suah agi ke nadai betabas. Au tak ngirup madar baka nya nyadi meh. Abis meh ai arak sebutul mineral besai nya laban sida sebuat. Rega jual arak apai migam nya tadi au aya migam nya tadi pan enda ga kelalu mar tak semina ngambi untung mimit meh iya mulai ke tambang iya ke meli ke pasar. Ba simpang nuju ngagai pasar sida nyamai arak langkau dia ko orang dinga iya nya iya ngambi kia. Bisi deh sida serumah iya nya benama Jantum enggau bini iya. Seduai melaki bini tu tak selalu belaya, tak nyauka setiap hari tauka setiap kali laki iya enggau orang begulu ngirup, ni enda deh kekengka duit ulih nyual kelapis enggau peku getah nyau ga abis kena meli arak. Belaya nyauka tiap malam. Pulai sida ke badu begulu ngirup ba ruai aya sida aya migam lalu hari siti enda ga ulih gawa laban ke agi ngelu pala mabuk demalam belaya baru ga seduai pagi-pagi hari beirit-irit bebai nangkal getah laki iya enda ulih angkat deh gerak iya agi ga meluku hari nyau rerak tawas-tawas. Au, orang bukai nyau ga abis baka sebar nurun ke tanah, laki iya agi ga garing meluku tinduk. Ni bini iya enda pedis ati, singin ati iya ka pulai ke bilik sida empu, tang nyau berunding ke anak seduai enggai ke nadai apai. Laban ke selalu ngirup arak, dia deh anak seduai nyau nemu nunda ulah apai iya, ke engka anak lelaki siku aja benama Uli ke disayau ke indai iya. Enda disagi indai iya nitihka apai iya maya sida ke begulu ngirup. Tang dih apai iya selalu mai iya bepulu enggau orang maya ke ngirup mula-mula dibai apai iya makai manuk tunu aja. Nyau lama kelama nya nemu nitih enda ibuh dibai agi lalu nyau nemu ngirup mimit-mimit. Meda baka nya bini iya selalu nagang laki iya mai anak seduai enggai ke nitihka perangai nuan ku bini iya nganu laki iya. Uji kita nyangka guys, nama pengujung cerita sida menyanak tu lagi. Sarak kini, pecah ruang bilik, sakit laban kelalu ngirup kini. Ok guys, tau sangka bedia meh. Sampai ba ujung lagi baru kita nemu nama pengujung cerita tu. Apai iya pan nemu meh pengawa selalu ngirup tu salah, lebih agi ngagai anak seduai ke agi biak tang udah nemu ngirup. Arak bisa. Nya alai apai iya Jantum tadi lalu ngangauka anak iya Uli, ko Jantum. Uji nuan meda nama penyadi belut tu lagi, pia deh ko apai iya nanya tauka madah ngagai anak iya. Apai iya udah nyendiaka belut tumbak iya ari tanah lalu bai iya pulai ke rumah. Kenu ku jaku ke ngajar anak iya pasal penyai ngirup arak langkau. Nyadi Jantum agi bejaku, Diatu nuan meda belut nya lagi. Agi idup nya enda pia? Ku iya nganu anak iya. Anak iya pan merening ga ngagai belut nya. Bantai ke belut nya ke agi idup udah disimpan dalam botol mineral. Amai ga belut nya nyung kebut bebelah nya. Oli pun lalu nyaut ga au ku Oli. Dia dijantum lalu bejaku baru. Diatu ku nuang ke arak langkau tu dalam botol tu awakka belut tu ngirup arak langkau tu. Lagi enda meda nama utai nyadi. Pia deh padah jantum ngagai anak iya. Oli pun agi nyaut ga au apai saut Oli. Jantum lalu nuang arak langkau ke dalam botol. Belut ke dalam botol engkasak enda lama udah nya lalu jenuh nadai engkebut agi. Jantum pun lalu bejaku. Nya, nama penyadi belut nya tadi udah ke ngirup arak langkau? Dia Oli pun lalu nyaut ga. Udah meda belut nya nadai engkasak. Mati apai, ku Oli nyaut apai iya. Nya, nya meh tai ka padah aku ngagai nuan. Kitai anang ngirup arak langkau agi enggai ke mati baka belut nya, ku licha apai iya madahka anak iya ke agi beumur 10 taun. Oli pun lalu nyaut baru. Manah nya apai, ku Oli madahka apai iya. Apai iya pun lalu nyaut baru. Nama pemanah nya, ku apai iya. Ndai, ku Oli, enti kitai ngirup arak langkau, belut dalam perut kitai pan mati. Nadai agi lundung enggau chachin sambil muruh perut diri empu tudah Oli tadi. Jantung pun lalu merening ke bukai. Bisi betul ga utai ku anak aku tu. Tang iya enggai alah laban anak iya, Nuan tu enda alah padah, ku iya nganu anak iya. Iya lalu bejaku dalam ati diri, Kati neh aku ngajar anak aku tu awakka enda ngirup baka aku? Ku runding iya din. Aku madahka iya penyai laban ngirup tang iya nemu agi ga nyaut aku. Madah manah munuh chachin dalam perut, ku iya. Enda ulih padah anak aku tu muka tu. Manah aku empu badu ngirup kini. Awak ke iya badu agi nitihka aku. Pia deh ku Uli, weh pia deh ku Jantum nya tadi. Okay guys, naka tu dulu cerita lucu tu. Nama ajar ari cerita tu guys. Kesatu, anang kelalu balat ngirup arak bisa. Arak tau ngerusak tubuh enggau untak kitai, iya tau ngasuh kitai gian. Lalu ajar kedua iya nya selalu ngirup nadai ngira hari besai tau ngusut ke ekonomi kitai muai hari enggau jam kena kitai ngereja pengawa bukai. Tau nyarut ke runding, tau nyarut ke ruang bilik kitai enti kitai enda sama kepala tau charut pampe kitai. Tang deh enda semua ngirup tu jai. Kitai tau bulih pangan, bulih geng maya ke ngirup. Tang anang kelalu aja, nadai kebuah ngirup ga, ti bisi kebuah hari besai ke, bisi pengawa derami ke nama. Nadai ga salah ngirup endang budaya bansa kitai. Nya aja, betemu baru dalam cerita ke bukai ke nangkan ke tu. Bye.